Atleta para-atletizmu Meliano Tilman do Rego konsege sai terseiru lugár hafoin kompete ho nia kolega sira ne'ebé ho kondisaun normál iha eventu Kampeonatu Nasionál tinan 2025 ne'ebé realiza iha Estádiu Café Ermera Guileno foin lalais ne'e. Durante Kampeonatu Nasionál loron tolu, Meliano Tilman do Rego kompete iha halai ho distánsia metru 2, maka hanesan metru 1500 no 3000 iha kategoria maskulinu juvenil. Ho rezultadu ne'ebé Meliano Tilman do Rego hatudu, lori atleta refere okupa iha terseiru lugár, hetan medalla ida, inklui osan hamutuk dolar amerikanu 80. Atleta Meliano hateten, durante halo preparasaun nia halo treinamentu hamutuk ho nia treinadór sira, no ikus konsege okupa iha terseiru lugár. Treinu husi treinadór, ami treinu esportivu to'o kampeonatu ida-ne'e, ha'u bele tama normál nia eventu ida-ne'e, ha'u bele, ha'u atleta defisiente ida, ha'u bele tama normál, bele terseiru lugár iha kampeonatu ida-ne'e. Rua ida segundu 1500, terseiru iha 3000 meter. Seidauk primeira vez iha Dili. Iha Kampeonatu Nasionál Atletizmu 2025, Meliano Tilman do Rego konsidera foin primeira vez ba nia kompete. David Gonçalves, GMN.